ma di hamuna. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Ini kan punya jalangan. Ini doa ini asal ku benar roha. Oh. Kasih hobi tuh lah. Ison si hobi, ison si laban, ison si kosoi, ison. Ison ma borsa kini on. Iya, Mang. Itu terus. Horas ma hamuna. Horas ma hamuna, horas. Boru Munte. Sintua Ramhot Sihombing. Sihombing. Sintua Rampang Lumban Toruan. Lumban Toruan. Sintua S Nababan. Nababan. Hamuna angka penonton setia di channel Palito na Metmet. Salam dari HKBP Immanuel Sipultak Parhorboan. Hari ini Minggu tanggal 17 Desember 2023, pada Minggu Advent ketiga, kami melayani di gereja ini, di gereja HKBP Immanuel Sipultak Parhorboan. Sahat ma tabe nami tu hamuna sudena na di pangarantoan. Sian parhorboan tu pangarantoan, pasahat hami ma selamat hari Natal dan tahun baru. Tuhan memberkati kita menyongsong tahun baru 2024. Bapak, Ibu, saudara-saudara, nah, di Desa Sipultak Parhorboan ini mayoritas marga Sihombing. Memang huta ni marga Sihombing ma haroa huta on. Mari kita dengarkan marga-marga di sini yang parhalado dan juga jemaat. Kita akan bertemu sebanyak-banyaknya dengan marga Sihombing. Horas ma di hamuna. Horas, selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Ini kan punya jalangan. Ini doa ini asal ku benar roha. Oh. Kasih hobi tuh lah. Ison si hobi, ison si laban, ison si kosoi, ison. Ison ma borsa kini on. Iya, Mang. Itu terus. Horas ma hamuna. Horas ma hamuna, horas. Sintua Ramhot Sihombing. Sihombing. Sintua Rampang Lumban Toruan. Lumban Toruan. Sintua S Nababan. Nababan. Sintua J Lumban Toruan. Lumban Toruan. Sintua E Nababan. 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 Nah, ison nama sude Sihombing, Nababan, Lumban Toruan. Tabege ma jo na tonggo tong angka Sihombing i. Sintua M boru Sianturi. Amang. Sihombing. Sihombing, isi do tong. Amang. Sintua U B Lumban Toruan. Lumban Toruan. Inang. Sintua Beti boru Purba, amang i Sihombing. Sihombing Lumban Toruan. Nah, inang boru. Sintua boru Panjaitan. Sintua boru Panjaitan. Sintua Juliarta Munte. Boru Munte. Nah, di hamuna angka na di pangarantoan, tabege ma jolo informasi singkat taringot tu huria on, atik tung adong pembangunan na naeng sipatolhason nasida, asa dohot hita marsitangiangan, dohot marsiurupan. Baen ma, inang ma, baen, silakan inang. Mauliate ma di amang guru, amang guru Abdul Rahman Sitorus, na mangalehon waktu dohot tingki di hami, i ma di HKBP Immanuel Sipultak Parhorboan. I ma tutu amanami, inanami na di pangarantoan, dohot angka ianakhonnami, borunami, ruas ni huria HKBP Immanuel on, dohot anakhon ni huria on, na adong di dia di bona pasogit nang di pangarantoan, asa tongtong angka amang, angka ianakhonnami, borunami, lehon hamu rohamuna mangalehon pikiran, materi, laho pasauthon rencana ni pembangunan ni Sopo Godang Lama na adong di hurianta on. Pos do rohanami, angka anakhonnami, borunami, saluhutna keluarga na dao nang na jonok, asa lehon hamu partisipasimuna damang dainang da. Pos rohanami angka hami natuatuamuna dohot amang pendeta, sude, kabibel, guru huria dohot hami sintua parhalado, berharap lehononmuna angka bantuan na denggan tu hami. Songon i ma, horas, selamat Advent ma di hita saluhutna. Mauliate ma inang, i ma barita, informasi laos pangkirimon ni huria HKBP Immanuel Sipultak Parhorboan on, angka sangkap na uli na denggan, rencana pembangunan Sopo Godang di tonga-tonga ni huria on. Ianggo pembangunan torus do, tongtong do sai adong. I do asa sai adong generasi muda, generasi penerus. Asa i ma manorushon angka pembangunan. Dihirim rohanami do saluhutna hita martangiang, manangiangkon, berpartisipasi laho mendukung sude angka program ni huria na di bona pasogit. Alani i tabege ma jolo selamat, ucapan selamat hari Natal dohot taon baru sian parhalado HKBP Sipultak on. Hami parhalado HKBP Immanuel Sipultak Parhorboan mengucapkan selamat Hari Natal dan Tahun Baru Bapak, Ibu, saudara-saudara penonton setia di channel Palito na Metmet, hamuna angka dongan sahaporseaon di sandok portibi on. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Hari ini Minggu tanggal 17 Desember 2023, usai ibadah Minggu Advent ketiga, kami akan bincang-bincang bersama remaja naposo bulung. Remaja naposo bulung HKBP. Nah, Bapak Ibu saudara-saudara, terkhusus kaula muda, hamu angka naposo bulung ni HKBP, panaposo bulung penonton setia di channel Palito na Metmet. Ini saudara-saudara kita, adik, abang, kakak kita di sini, remaja naposo bulung HKBP. Mereka tadi pada ibadah Minggu, marende huria dengan bahasa Inggris, ya. Di desa bernyanyi dengan bahasa Inggris, luar biasa. Apalagi bahasa Batak nga tamat dia be halak on. Sagari bahasa Inggris tamat do. Nah, apa kabar semuanya? Halo. Hai. Nah, inilah biasanya sukacita kaula muda, apalagi di masa Natal seperti ini, sukacita kita luar biasa. Ai, hubereng, na so adong dope baju seragamuna? Ndang adong dope baju seragamuna? Bah, hamu angka penonton, hamu angka pangaranto, angka ibotonta dison i, angka angginta dison i, angka namborunta on, hamu angka na di pangarantoan i, husungkun remaja naposo bulung on, nga adong seragammu? Ndang adong dope. Boleh didukung untuk pelayanan pemuda-pemudi, kaula muda di desa, di parhorboan on. Ingot mulak tu bona pasogit parhorboan. Ai na huhut nang jo, na godang do horbo ison. Sipultak do. O, i do, Sipultak do. Alai ingkon dohot do parhorboanna i. Alai ingkon dohot parhorboanna i te. O, i do ate. Na hamu penonton, ndang pola lomo roha nasida molo didok parhorboan halak on. Ingkon par-Sipultak do hape. HKBP Immanuel Sipultak Parhorboan. Alai huhut ndang adong be do horbomuna. Adong i do ate, apa-apa tu do, angka parhorbo do inna halak on. Ba daong. Dua desa. O, i do ate. Oh ya, nah, Bapak Ibu saudara-saudara, kami akan memperkenalkan desa, satu desa di Kabupaten Tapanuli Utara, di Kecamatan Pagaran, on ma huria HKBP Immanuel Sipultak Parhorboan. Jadi, di Toba do pintu oloan, di Topi Tao ma Tigaras. On ma hami nuaeng sian Sipultak Parhorboan pasahat tabe tu hita, gabe jala horas. Horas. Nah, penonton seluruhnya di desa, di kota, di mana pun, Jakarta, Surabaya, Bandung, Pontianak, Kalimantan, Bogor, Palembang, Medan. Nah, pendukung setia di channel Palita na Metmet, mari kita menerima salam dan sapaan dari remaja naposobulung HKBP Immanuel Sipultak Parhorboan. Selamat Hari Natal dan Tahun Baru 2024. Horas. Horas. Angkat tangannya ke atas. Horas. Dadah. Oke, baik, terima kasih.